Nie bez kozery ten rysunek widzicie, ponieważ dziś jest czas na spełnienie Waszych próśb dotyczących poinformowania o tym, co zrobić ze starymi budynkami mieszkalnymi, na przykład niekoniecznie takimi, tylko też takimi z lat 80., bardzo dużymi, z dużą ilością pokoi, jak zmienić, jak to zrobić legalnie przede wszystkim i jak to zrobić opłacalnie, ekonomicznie, zmianę przeznaczenia takiego lokalu, takiego budynku, pozbyć się tego ewentualnie budynku, jeżeli dostałeś w spadku, co z tym zrobić, bo to jest problem narastający i coraz częściej spotykany w naszej rzeczywistości. Dotyczy to też przy okazji wszelkich przeróbek mieszkań i takiej działalności, czasami bym powiedział, radosnej, delikatnie mówiąc, twórczości w zakresie przerabiania nieruchomości i zmiany ich przeznaczenia, ale jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, trendy, właśnie zmiany prawa, czy też możliwości inwestowania, czy też co zrobić właśnie z takimi dziwnymi nieruchomościami, subskrybuj ten kanał, sugeruj nam w komentarzach nowe tematy audycji. Przypominam, że niektóre tematy, o które prosicie, znajdują się na playliście dla wspierających. Nasz kanał wspierający zawsze dostają więcej. Zapraszam wobec tego do wspierania tego kanału. No i też na stronie symen24.pl macie często te audycje z większą ilością dodatkowych informacji, czy też wykresów, macie też szkolenia online. Wszystko to, co nie zmieści się po prostu na kanale YouTube, czy też w filmie YouTube z powodu jego ograniczeń technicznych. W pierwszej części to porozmawiamy sobie o ekonomii, a w drugiej jak to zrobić prawnie, czy jest jakaś ścieżka i co nas czeka, jeżeli jej nie dochowamy. To też jest bardzo ważne. Dlaczego ten temat jest taki istotny? Dlatego, że wiele osób, które ma stare budynki, mieszkalne na przykład, chciałoby je przerobić na jakiś inny cel, ponieważ ten budynek na przykład powstał w latach 80., ma 12 pokoi, ma kondygnacje takie, klatkę idącą środkiem, tak półpiętro, półpiętro, półpiętro i tak dalej w górę. Może zimne ściany, stare instalacje, no po prostu był kiedyś wybudowany, być może przez Waszych dziadków z myślą, że będzie tam mieszkać cała rodzina, a teraz nikt tam nie chce mieszkać, co z tym zrobić. W drugą stronę też jest grupa osób, które mają budynki gospodarcze i zastanawiają się, no dobrze, mam budynek, są mury, ale tutaj już biznesu się nie da prowadzić, może ja tu zrobię jakieś na przykład mieszkania, albo jakiś hotel, albo coś innego. Jak to zrobić? Jedno i drugie rodzi problemy. Po pierwsze ekonomiczne i zacznę od tego dużego budynku, większego niż ten na tym rysunku, więc może pozbądźmy się tego budynku oglądania. Więc co rodzi problemy? Budynek tak duży jest trudno dziś zbywalny, bo ludzie nie chcą dużych budynków z powodu powierzchni i ich kosztów utrzymania. W dodatku jest pewnie zimny, znowu niechciany, bo energetycznie bardzo chłonny, a to znaczy duże koszty utrzymania. Ponadto po co komu 11 pokoi, jak on mieszka na przykład tylko z dwójką dzieci i nie chce jeszcze mieć tych pokoi, bo broń Boże, by mu się tu jakiś dziadkowie sprowadzili. Albo ktoś, kto kupuje dom, też nie chce mieć takich licznych półpięter, bo to takie codzienne chodzenie po schodach naprawdę nie jest wygodne. Kto taki dom chce? Taki dom chce bardzo często ktoś, kto marzy o tym, żeby mieszkać w domu, posiadać ogródek, nie ma za dużo pieniędzy, ale za to on ma swoje mieszkanie, mieszka tam z żoną i dziećmi i mają jeszcze jakichś dziadków, albo dwie pary dziadków mają. Ci dziadkowie mają jakieś mieszkania i oni razem to sprzedadzą i kupią taki dom. Nie zawsze te pieniądze dadzą się uzbierać tak, żeby jeszcze mieć pieniędzy odpowiednio dużo. Wobec tego bardzo często ci ludzie, którzy właśnie decydują się przymusu na zamieszkanie z tymi dziadkami, wbrew obecnemu stylowi mieszkania, no to oni po prostu nie mają pieniędzy. Wobec tego chcą kupić dom jak najtańszy. A jeżeli ktoś, jakiś właściciel domu, wpadnie na pomysł jego wyremontowania przed sprzedażą, ocieplenia, wymiany instalacji, nie daj Boże zainstalowania pompy ciepła i fotowoltaiki i powie, dobrze, teraz mam dom w super klasie energetycznej, wszystko fajnie.
tylko kto tobie za ten dom będzie chciał płacić, jeżeli on nadal pozostanie skorupą demode? To jest pytanie, a przerabianie niektórych domów, no technicznie można sobie wyobrazić wszystko, tylko nie zawsze jest opłacalne finansowo. Kolejny pomysł, no to jest dobrze, przerobię taki dom na hotel, na biurowiec, na jakiekolwiek inne przeznaczenie. Może tam będzie jakaś klinika na przykład i będą tutaj przyjmowane albo psy, albo ludzie będą przychodzili na różne zabiegi. Może będzie to salon kosmetyczny, nie wiem. To jest tysiące różnych wariantów, na które można taki budynek starać się przerobić, w zależności oczywiście od jego konstrukcji, kształtu i wszelkich parametrów. Ale żeby to przerobić, znaczy tak, miałem budynek mieszkalny, a teraz chcę prowadzić działalność biznesową. No niby to mieszkanie tych ludzi w tym hotelu to jest też mieszkanie, ale czy to jest prawda? O tym będzie za chwilę. I jeszcze musisz pamiętać o jednym. Państwowy nadzór budowlany to nie jest jakaś policja, która jeździ i śledzi wszystkie domy, wszystko co się dzieje w okolicy, czy we wszystkich mieszkaniach, chodzi po klatkach i sprawdza, czy czegoś nie przerabiasz. Nie. On bardzo często działa na zasadzie donosu życzliwych sąsiadów, którzy mogą być niezadowoleni, jeżeli zmienisz przeznaczenie domu i nagle zacznie tam się, czy też mieszkanie, zacznie tam jakiś ruch, zaczną się hałasy związane, zwiększy się uciążliwość związana z byciem sąsiadem takiego budynku. I co wtedy? Oni najczęściej ranczo popędzą do Państwowego Nadzoru Budowlanego. A co trzeba było zrobić? Otóż zmianę sposobu użytkowania obiektu budowlanego można wykonać. I ta zmiana odbywa się na Twoje zgłoszenie. A co urząd rozumie przez zmianę? No w prawie budowlanym jest artykuł 71, który mówi ogólnie dość o tym, że mamy do czynienia z zmianą sposobu użytkowania jakiegoś lokalu, albo jeżeli, czy też obiektu budowlanego, jeżeli na przykład nagle zmieni się jego w sposób znaczący oddziaływanie na środowisko, czy też zostanie uruchomiona jakaś działalność, albo zaniechana zostanie, na odwrotnie wręcz, jakaś działalność, która w sposób istotny zmieni na przykład bezpieczeństwo pożarowe, warunki zdrowotne, warunki pracy, warunki higieniczno-sanitarne, no takie najważniejsze rzeczy. I wydawałoby się, że to jest dość proste określenie. Aha, ja to zmieniam albo nie zmieniam, wobec tego zaniosę zgłoszenie do urzędu, pójdę i będę miał sprawę z głowy. I tutaj niekoniecznie. Dlaczego w ogóle ja radzę jednak pójść do urzędu? No bo po pierwsze jest to prawem wymagane, ale jeżeli zmienisz samowolnie przeznaczenie, to właśnie padło słowo samowolnie. Jeżeli nie zgłosisz do urzędu tej zmiany, to możesz być narażony na konsekwencje artykułu 71 prawa budowlanego, który mówi o tym, co robi się z samowolą budowlaną. Zaręczam Ci, nie chcesz tego. Dlatego lepiej pójdź do urzędu. I jeżeli idziesz do tego urzędu, no to musisz spełnić pewne warunki, dość proste. W ogóle procedura, jak powiedziałem, jest na zgłoszenie, czyli jeżeli zaniesiesz tam papiery wszystkie odpowiednie i zaraz o nich powiem, i urząd w ciągu 30 dni nie wyrazi sprzeciwu, no to masz taką milczącą zgodę. A jeżeli urząd uzna, że papiery są nieodpowiednie, no to wtedy zostaniesz wezwany do uzupełnienia tych papierów, no i od przyniesienia tego ostatniego uzupełnienia, znowu jeżeli minie 30 dni i urząd nic nie powie, to znaczy, że też milcząco wyraził zgodę. Urząd również może wyrazić, jak powiedziałem, sprzeciw, wtedy wchodzisz po prostu w spór z urzędem. Jakie to dokumenty w uproszczeniu trzeba przynieść, żeby zgłosić taką zmianę użytkowania obiektu budowlanego? I to są jakieś rysunki, jakiś opis techniczny, jakieś oświadczenie o prawie do dysponowania danym obiektem na cele budowlane, z czego uwaga, wynika, że jeżeli zanosisz te papiery do tego urzędu, wcale nie musisz być właścicielem tej nieruchomości. To jest bardzo ważne, bo zresztą w ogóle też na przykład jak występujesz o pozwolenie budowlane, też nie jest powiedziane, że musisz być właścicielem tej nieruchomości
Warto o tym pamiętać. Natomiast co jest istotnym takim punktem? No oczywiście musisz przenieść jakąś ekspertyzę techniczną wykonaną przez osobę posiadającą odpowiednie uprawnienia, że to co zamierzasz to się da zrobić, że jakieś ewentualnie inne pozwolenia, jeżeli to są wymagane w stosunku do tego celu, na który chcesz na przykład zmienić ten lokal, czy też jakąś ekspertyzę od bezpieczeństwa pożarowego, ale też musisz przynieść od wójta, burmistrza, prezydenta, w zależności kto rządzi na miejscu, oświadczenie o tym, że to co zamierzasz zrobić w tym obiekcie budowlanym jest zgodne z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. A jeżeli nie ma takiego prawa, no to musisz przynieść decyzję o warunkach zabudowy, która właśnie zezwala na zrobienie tego, co tam zamierzasz. Co już powinno u niektórych zapalić lampkę. Jeżeli w danym miejscu jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego i on przewiduje jakąś konkretną działalność, a nie przewiduje tego, co tam chcesz zrobić, to możesz mieć trudności z uzyskaniem zezwolenia na zmianę sposobu użytkowania danego obiektu budowlanego. W dodatku też od razu powiem, że to czy zmieniasz, czy nie zmieniasz, ta lista tych zmian była taka niedookreślona i tobie się może wydawać, że ty nie zmieniasz. Była osoba na przykład, która po prostu w swoim budynku jednorodzinnym, takim właśnie mniej więcej tym kilkunastopokojowym, umożliwiła jakiejś firmie prowadzenie tam takiego hostelu dla jej pracowników. Niby cele mieszkalne. Ktoś się poskarżył do PINB-u, PINB przyszedł, zakazał, powiedział, że to jest nielegalna zmiana sposobu użytkowania nieruchomości, nakazał przywrócenie stanu pierwotnego. Ta osoba się odwołała do wojewódzkiego sądu administracyjnego, gdzie przegrała, poszła do naczelnego sądu administracyjnego i przegrała. Podobne zdarzenie spotkało kogoś, kto zmienił właśnie swój budynek jednorodzinny na taką działalność, że tam zaczęły się odbywać częste, regularne wizyty klientów. To były po prostu usługi prowadzone w tym budynku. Też NSA uznało, że to jest po prostu jednak zmiana, która powinna być, na którą powinna być wyrażona, czy też właściwie, która powinna być zgłoszona i która mogła też spotkać się ze sprzeciwem urzędu. Podobnie to wynikało z innych wyroków, które dotyczyły, że ktoś zmienił na przykład całość lub też część budynku na cele w ogóle usługowe, biurowe. Czyli jak widać to, że ten zapis w prawie budowlanym jest taki ogólny, to jednak zdarzają się przypadki, które są doszczegółowiane przez sąd. Przy okazji od razu wspominam, że w Polsce jest prawo takie, że każda sprawa musi być rozstrzygnięta przez sąd. Nie ma prawa precedensowego, a ja znam i na tym kanale jest audycja też o tym, że ten sam sąd, tylko w innym składzie, Wojewódzki Sąd Administracyjny w sprawie, która dotyczyła w zasadzie problemu identycznego. Różnica polegała tylko na numerze działki budowlanej i danych osobowych nabywcy tej działki. W jednym wypadku dał decyzję, czy też wyrok, że można było przenieść decyzję o warunkach zabudowy, częściowo, cokolwiek to znaczy, a w drugim przypadku, że tego w ogóle absolutnie robić nie można i wójt złamał prawo, wydając taką decyzję. Jedna sprawa, właściwie dwie sprawy, ale tożsame sytuacje i dwa różne wyroki idące w różne strony. Tak, to bywa, wobec tego naprawdę, jeżeli będzie spór, no to można się władować w sprawę sądową, która nigdy do końca nie wiadomo jak się skończy, chociaż trzeba powiedzieć, że te wyroki Naczelnego Sądu Administracyjnego zazwyczaj są respektowane jako taka linia orzecznicza, wykładnia prawa, co należy robić. Jaki jest problem? Problem jest taki, że tych nieruchomości, które były budowane w jakimś celu i te budynki stoją, ale ich kształt, no ich parametry w żaden sposób nie przystają do obecnego zapotrzebowania ludzi kupujących, do obecnej mody, jak zwał, tak zwał,
jest bardzo dużo w Polsce. I teraz, jeżeli na przykład by blokowano takie przekształcenie, bo mówiono by na przykład, słuchaj, no ale w twojej tutaj okolicy jest miejscowy plan, który mówi stricte tylko zabudowa mieszkaniowa niska, więc ty tam możesz tylko mieszkać i nie możesz tam na przykład założyć nawet cichego biura, bo będziemy na ciebie donosili i nie będziemy urząd nie wyda zgody na taką zmianę przeznaczenia. No, to z tym już jest pewien problem, bo dobrze, nikt nie chce mieszkać w jakimś budynku, ktoś mógłby go przerobić na jakiś cel, ale władza zgody na to nie wyraża. Ten problem, myślę, trzeba będzie jakoś bardziej rozstrzygnąć w przyszłości, bo jak powiedziałem, to nie jest jeden dom w Polsce. Tych domów jest coraz więcej. W dodatku to samo dotyczy przecież również takich budynków gospodarczych, które w drugą stronę chciały być przekształcane w budynki mieszkalne, zmienianie przeznaczeń. No, musi powstać jakaś elastyczność w tym podejściu, bo inaczej będziemy mieli po prostu sytuację z możliwym kryzysem i niewygodną sytuację dla posiadaczy nieruchomości, którzy z jednej strony nie mogą ich sprzedać, bo nie ma nabywców na to, jakie są, i nie mogą ich przerobić, bo urząd im zakazuje. I zwracam na to problem uwagę. Może władze kiedyś tym problemem się zajmą, bo jak widzę widać pytania od Was o tę właśnie sprawę możliwości przerabiania są częste. Przy okazji też powinien być rozwiązany wreszcie raz na zawsze problem tego, czy można, jak i czy w ogóle można przerabiać mieszkania właśnie na te norki, czy z mieszkania 3-pokojowego można robić 8 pokoi, bez jakichś nawet takich alków raczej, bo to bez okna lekko duszących się, czy ta działalność jest dopuszczalna, bo z jednej strony można powiedzieć, róbcie sobie z mieszkaniami co chcecie, niech tam wszyscy mieszkają, skoro chcą płacić za takie coś, no to trudno, taki jest widocznie potrzeba rzeczy, ale z drugiej strony są też interesy sąsiadów, którzy niekoniecznie chcą koło czegoś takiego mieszkać. Ja nie chcę rozstrzegać teraz, co jest dobre, co jest złe. Chcę tylko powiedzieć przez to, że powinno się wreszcie ten problem prawny z przerabianiem budynków, ze zmianą ich przeznaczenia, z możliwością dokonywania takich zmian w jakiś sensowny sposób uregulować na poziomie ustawowym i tak, żeby to było jaśniejsze, żeby nawet ten taki niby dość przyjazny artykuł 71 kodeksu prawa budowlanego był na tyle jasny i na tyle nie umożliwiający gumowych jego interpretacji, aby wszyscy mogli wiedzieć po prostu, co mogą z daną nieruchomością zrobić i niekoniecznie musieli wchodzić w sprawy sądowe. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, subskrybuj nasz kanał, zaglądaj na stronę cement24.pl. Przypominam, że dla wspierających są dodatkowe ekstra audycje, wspierający dostają więcej. Zachęcam też, link na dole, do uczestnictwa na naszym serwerze Discord. Cześć, trzymajcie się.